Impolopoli 18 minutes kubethe phakhe insimbi ka 8 o'clock siyakwezenzekayo kwisithili sikaThunyane lijoyinwa ke nguye ke uSpeaker kumasipala waseMalahleni Local Municipality. Speaker mama ubuya ndiva, ndicela nje undivulele ikhamera yakho, andikuboni silive kwikhasi lethu lika-Facebook phakhe kuvukani Community Radio, kulapho ke uyakusifumana khona. Shilo ke nathi ke sijonge ke kwi-State of the Municipality Address namhlanje kumasipala waseMalahleni. Nalapho ke onke ke amehlo ajonge ke kwintetho kasodolophu ke ukhansila Nontombizanele Koni xa zabe ke esothula ke intetho yakhe. Ndiyaqonda ke kokokugqibela ke kwi-office nanjengoko sijonge kulonyulo kunyaka ke ozayo. Speaker mama, mandikubulise enkqubeni, ndikwamkele ekuseni nje ndikunike lithuba uzibulisele komphulaphuli weVukane FM ngale mini yanamhlanje. Mandikubulise msasazi, ndikusasa nje ndibulise nabaphulaphuli emakhaya, ingakumbi abahlali baseMalahleni Local Municipality. Ndibulise isithili sikaTshonyane, iphondo lilonke. Molweni kusasa nje. Igama lam ndindincedisa Mtyhobile, nanjengoko sowutshilo Mamtshezi, usomlomo waseMalahleni. Enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Sibulele ngexesha othe wabe usiphalola enkqubeni. Ingathi kanti ndikubamba ubhizi nje, kutheni umhle kwakusasa? Ingathi kanti ubhizi ne-makeup Speaker mama, lusuku olukhulu namhlanje. Nalapho ke onke amehlo ajonge kumasipala wenu. Ingaba mhlawumbi amalungiselelo ale ntetho yanamhlanje aqhube njani ukuzokuthika ngoku? Nikulungele kangakanani ningumasipala ukusingathela umsitho? Sikulungele msasazi kakhulu, futhi singatsho ukuba siredi okokuba Right. Ndiyabona uba sisokoliswa yi-network. Speak, ndivalele ikhamera sibone uba ayizukwazi ukulunga xa uvale nje ikhamera. Masiphinde same speaker, sijonge amalungiselelo alo msitho wanamhlanje. Ingaba nikulungele kangakanani ukusingathela umsitho ningumasipala? sikulungele msasazi, sitsho uba hayi siredi singumasipala waseMalahleni okokuba intetho kasodolophu izawuqhuba kakuhle namhlanje. Nkosi kakhulu mama. Sijonge ke ngakumbi ningomnye ke umasipala ngakumbi abathe qolo speaker ngakumbi ukufikelela ebantwini ngokokujonga ke programs zenu. Mhlawumbi ke zintoni usodolophu mhlawumbi kulindeleke angabe ke uyaziphawula kwintetho yanamhlanje, kodwa ke nani xa nihleli ningumasipala phaa eofisini nizingomba isifuba ngakumbi ke kumsebenzi enithe nabe niyawenza? Usodolophu namhlanje msasazi uza kube enika intetho yakhe i-State of the Municipal Address, ubume bukamasipala. Kulapho ke eza kube enika ingxelo yokuba siqhube njani kunyaka-mali ka-2024 lo buphela ngoJuni 2025, kwaye zithini izicwangciso zalo nyaka sikwisiqingatha sokuqala sawo, nemicelimngeni ethe sajongana nayo silibhunga Ndiyabona laseMalahleni. uba inetwork speaker iyasokolisa mama inetwork. Uyaqhawuka, mandenze kanje, ndikhawuleze ndikubambe emnxebeni speaker because asikuva kakuhle. Okay ma. Nkosi kakhulu. Right, phulaphuli masikhawuleze nje sikhawulele uspika emnxebeni.
Izuzu kaloku ke mphulaphula 13 minutes kubethe phakhe insimbi ka-8 o'clock sixolise ke ngokukhawuka sisukuliswa ke ngumcimbi wenetwork kodwa ke speaker sixolise nakuwe mama ngokukhawuka sisukuliswa inetwork nathi kweli cala lasestudio siqhawuke xa sijonge ngakumbi ngokwemisebenzi eseleke niyenzile ke kwiofisi ningumasipala mhlawumbi ingaba ke ziphi izinto esingazilindela usodolophu abe ke uyazikhankanya kwintetho yakhe namhlanje. Right siphinde sisame ke mphulaphuli ke kweli ke icala speaker mama uyandiva kwelakho icala. Yes, ndiyakuva manje. Nkosi kakhulu siqhawuke xa sijonga ke kumcimbi ke ngakumbi ke wentetho kasodolophu namhlanje ngokokujonga ke imisebenzi sele ke niyenzile ke kwiofisi ningumasipala mhlawumbi zeziphi izinto singazilindela ke kwintetho kasodolophu namhlanje angazikhankanya. Enkosi kakhulu msasazi. Namhlanje kwiholo yoluntu eMtheko koward 5 eCacada usodolophu uceba uNontombazanele khona uza kube sothula ubube bukamasipala into esiyibiza ukuba si-state of the municipal address. Uza kuba ke msasazi enika ingqele yokuba siqhube njani kunyaka-mali ka-2024-2025 lo sisuka kuye uye waphela nge-30 kaJuni ka-2025 kwaye zithini izicwangciso zalo nyaka-mali sikwisiqingatha sokuqala kuwo and asolidakanga ke nemicelimngeni esijongene nayo esitsho okokuba kwizinto esingakwazanga ukuzenza zithini ii-actions esizawuthi sizenza. Nkosi kakhulu mhlawumbi ke mandithi ndingumphulaphuli kwaye ndingumhlali waseMalahleni speaker ndinomdla wokuyiva le ntetho athina amalungiselelo eniwenzileyo ke ningumasipala ukuze abantu babe ke bayafikelela kule ntetho yanamhlanje ingaba mhlawumbi akhona amalungiselelo anjalo. Akhona mamthetho amalungiselelo esiwenzileyo ukuqinisekisa okokuba abahlali baseMalahleni bayayifumana le ntetho. Umzekelo kukho abantu from iiwards zethu zonke zoyi-17 baza kube bephathiwe iward nganye ineteksi yayo kuzawuphuma abantu abayi-15 kwaye umntu ozawuthi angakwazi ke ukuphumelela ukuya eholweni eMtheko kwa-ward 5 uyawuthi ke amamele iVukani community radio from 90.6 to 99.9. Umuntu okude ke apha eChris Hani funeke angene kwi-official Facebook page yaseMalahleni local municipality enkosi kakhulu. Mazokugqibela nje okumema ke abahlali nje kuSpeaker kumasipala ngakumbi babe yinxalenye yale ntetho yanamhlanje uthini Speaker? Mema lonke uluntu msasazi olwaseMalahleni okanye lwaseChris Hani kokuba luze kule ntetha yobume bukamasipala ezakwenziwa ngusodolophu ngoba ibaluleke kakhulu ke ngoku inika le nto kuthiwa yintatho nxaxheba yesizwe khona ukuze wonke umntu ayazi okokuba umasipala izicwangciso zakhe zalo nyaka-mali njengokuba sijongene ne-local government elections ka-2026 uphethwe ntoni umasipala kwizinto mhlawumbi ezingakwazanga ukwenzeka batsho bayazi ukuba zithini izizathu kwaye kuza kwenziwa ntoni. Nkosi kakhulu Speaker mama masibulele ngexesha othe wabeke usiphalona kwalapha ke enkqubeni sithembe neprogram yanamhlanje amayimpumelelo. Ngabulela kakhulu mfethu. Nkosi kakhulu sibele ke nawe ke nguSpeaker uye ke ukhansila Ncedisa Kamtyhobile nalapho besida kancela ke into yokuba mhlawumbi singakulindela kwintetho ke kasodolophu ke ehloniphekileyo nobekekileyo ukhansila Nontombazanele Koni namhlanje xa kulindeleke abe ke wenza ke intetho yakhe yobume bukamasipala ulindele ke sibe ke nathi ke sisikhululo iVukani community radio siphathela ke ulusasazo ngqo ungaphoswa masithi chungo siyapha ke kwi-sport update sijonga uNozulu umntakaqundu uphilisa samujonga yini ngaba ke usiphathele ntoni ke sijonga pha ke kwi-sport update umjikelo wethu lonke mphulaphuli weVukani FM ngakumbi ke owesibini pha ke kwezemidlalo.